Sai rimchaksoa fresh video-na. Unigimin chakatjok, tenim chuachim dakpile. Walode su·a sinja tenimode. Unigimin iako dakpile na. Jalo anga name mesokatna man·jajok. Ia. Name nikengakonba? Name nikengakonba angko. Angko zoom ka·bo, mikkangko nikbea. Ia mikronko nibo mikron. Tusiena sikengkoa. Unigimin zoom out ka·bo. Unigimin da·ode chinga ia kosakchi dongatgen, nigen, maibakna, nina mo, biaprangko nina, unigimin hai. Season. Ia storeroom. Ia chingni storeroom ong·jok. De ia chingni tugipa. Hai, waimong, mesokatbo biaprangko, aganatbo nameke. Da·ode chingade dolong chinebo, bridge chinemo. Nang·kosa ganie, naibo skang anga ka·engjokba video. De. Aganatbo mosa. Ian da·o bridge china iaenga. Unigimin public place ia. Ia. Tangka nangjakon. Oh, use and fee saide. Unigimin ai chibak donga. General. Tangka nanggijagipa. Oh, balwa ga·sua. Aro inon zip lining ka·emo. Man·jawa, dakpile balwa ga·sua. Unigimin da·o ianggen dolongko angari kenari kena an·tangde. Kena ye. Singbo aba nameke. DSLR-ko gipakkuna mo. Ko camera-ko. Na·songna iangni mesokgen yo. Very dangerous. Dangerous. Dakpile danger ong·a ia. Simona risk ra·pliba, mesokatenga dakpile nikna sikenggen mitamde nimingmo. An·senga, an·senga de. Dakba kenaba, kenaniba baksa. Gisik ka·tongba kena. Ayo, maikenya. Dakpile ro·aria dolong. Oh, balwa ga·suenga, balwa. Uff. Simsang dakaia. Maiko agangen. Garo Hills-ni biaprang dakaia, nokoba ga·suataro. Very dangerous. Hey, bro. Ia, napde, iano boating ka·gana aganbeachim chingko. Ia boating ka·na, kenana, gimikan. Lelengate. Oi. Lelengate. Ka·sini mesokatna bina songnane. Ia. Very dangerous. Tent-rangkon maiba rong·terang gita nikatjokba mo. Nibo ia boating ka·giparang donga. Tent-rang donga. Nakpile biaprang gue bang·a inoba. Singengjok da·ode ne. Unigimin donchengiming. Tokatena jok. Ready, one, two, action! Hello, changsata, ian da·ode chinga Snongpongteng gipaoni da·ode Krangsuri dakbani bajok, Krangsuri Richiwak waterfalls-de. Iman da·o chinga an·ching ong·oni nigen Krangsuri waterfalls-ko. Iade Shillong ong·ja, iade Khasi Hills ong·ja, iade Jaintia Hills-sa. Khasi Hills-ni gita an·ching bike-ta nikjokmo, nikdamjok, da·ode an·ching Jaintia Hills-koba alamala nina. Unigimin, hai an·ching joljol. Ian da·ode chinga waterfalls-china ong·on angengjok, Krangsuri dakgipa waterfalls-na. Unigimin ia gita ong·onba, da·o maino gari park ka·eming, gari park ka·nade ong·onbaia. Unigimin parking-rangnade bike-ta ra·angade an·tangni ma·sija, an·tangni re·angjaeming. Unigimin, au, angni ripengrangcha. Da·o ong·on angenga, phone-rangba, battery-rang dongjaeming, update ka·na man·jaenga, na·simangnaba, unigimin ka·bo. Da·alde ian salgni 2 days, na·simangna vlog ka·e mesokatenga. Unigimin, don't ignore mo. Da·ode, ian Krangsuri dakgipachini aue miksue dobaengjok, au gitchia. Ian dak Dakpile chel·a aro dakpile dona nangkuenga. Kosaksina no, no. Next time-ode angade re·bajajoka. Indiba na·simangna recommend ka·atenga. Nama biapde an·senga. Chibasila, rongtala. Aonaba suk ong·a. Indiba skatang aon on·ja. Life jacket on·na nanga, gana nanga. Indakeming da·alde inon bon·atainok. Da·o chinga maimai daka, maja daka iako na·simangna alamala mesokatkugen. Unigimin dakpile a·bkrong kosakchini on·ba nanga rendipile sinampile dobaengjok aua dakemingna aro dakpile neng·batjok ro. Aueming. Unigimin da·alde pilakon mitela. Ang baksa ong·anina aro mikkangchiba an·ching apsan ong·angkugen. Aro ta·rake nang·ni jongkoba, nang·ni adakoba ching 1 lakh gapatna. Ong·jaode 1 lakh-ba batatna mo. Unigimin sal ding·a, mikkangrangkon boke nikpilenga an·tangna brightness ong·eming. Mikkang bokja salni a·selsede. Unigimin jeba ong·bo, hai an·ching maimai dongkua, iarangko niemingna video-ko dontongainajok.